Sue ae lau tusi faamolemole i le muamua le Korinito. Hallelujah, praise God. O tatou, leaga e fai mai ia tala na ina i le Mataio 23 lea foi fai atu ai, aua ne i taua se isi o se aoao e tasi la outou aoao. Na o Keriso lava le aoao. Ae vaai i le tele o aoao lea ua i nei, a o le eseese ia o latou faamatalaga. Tasi lava le aoao na o Iesu. Ia tatou pei o le Alii o Iesu o le o lo o aoaoina i tatou. Aua ne taua se isi o se tama e tasi lo outou Tama o i le lagi, o lo o tautala i tagata ua fanau fouina o latou olaga. A o i ina foi la e fai mai ai le tala a Iesu, ua tietie le autusiupu ma le au Farisai o nofoa o Mose. Fai mai lea, fai mea la e fai mai ai, ae aua tou te faia latou amio la e fai. Aua ua latou faagaoioi, ua latou tuu avega mamafa ma le avega ta i luga o ua tagata. Ua tauave tagata avega mamafa ma le avega ta, ae le mafai e o latou tamatamailima ona faagaoioi. O le mea lea ua ou faapea ai, leitioa Iesu i le taimi a o i ai i le lalolagi i tala e fai i le au tusiupu ma le au Fariseio. Oi talofa ia te outou tusiupu ma Fariseio, tagata pepelo! Ua outou faapili le namu ae folo patato le kamela. Ua outou fufulu fafo o le tanoa ae le fufulua totonu. Ua tusa outou ma fanua oti o tagata e sinasina fafo a totonu e tumu i pogaivi o tagata oti ma mea leaga uma lava. O tala na a Iesu sa fai i taitai lotu nei. Tusiupu ma Farisai o taitai lotu i na ona po o le feagaiga, i le va o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. Fai mai oi talofa ia te outou tusiupu ma Farisai o tagata pepelo, ua soo le sami ma le laueleele ia lotu mai se isi, ae a maua le tagata ona outou o lea ave agai kena. O le a le mea la i kena? O le a le isi uiga o kena? O le afi. Ou te faafetai i le alofa o le Atua ma le faamaoni o le Atua iā oe, pe afai faamaoni lou olaga tuuina atu i le Atua. O aso uma e te ulu ai, e te usu ai, te ala ae e fai ou lavelave faigaluega, e te galo vaivai e te alu ai faigaluega. Aisea? Fia maua le tupe, fafaga ai le aiga, tausi ai le fanau, so o se mea e fai ai. E te alu lava ina ia atoa ou itula, a i ai ma ni ova e te ova. A o lau fesili, o a mai lau auaunaga i le Alii? Faafetai o lea e tiga na malulu, lea e te sau, e te sau e ave le viiga. E te faafetai i le Atua. Aua o lea tou te feala ae o lo o i ai le manama ola a le Atua i o tatou pogai isu. E le o se tatou malosi. A o le mea lea na silasila ai ma le alofa le Atua ia Isaraelu, fai mai le Atua e le o, ua i ai lagona o Isaraelu o lo latou malosi, o le latou poto, latou te faia ai mea uma. Leai, o le poto o le Atua ma le malosi o le Atua. Aleluia, praise God. I le tusi na sa tau atu, muamua le Korinito, 15, faitau faatasi mai lea o le fuaiupu na e 58. Pei ou te tau faaaogaina le tusi atoa ae pei e autu i le fuaiupu na. Fiafia e faitau. Aleluia. Praise God. Fiafia e faitau. Maua lau tusi la faitau faatasi mai le fuaiupu na e 58. Ia. Lelei. Manaia ia o tala nei a le aposetolo Paulo. Lenei o uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa. Auā ua outou iloa e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le galuega a le Alii. O le a lava le mea tatou te faia, ia e iloa la e te faia i le Alii. Ia tatou faaeteete i le mea nei leaga o nisi taimi tatou te faia ai le mea ona o le vaaiga a le isi tagata. Ae te ofo foi i le fai mai o Paulo ia, pe te tautala i gagana tagata ma agelu ae a leai sou alofa ua leai se aoga. Pe te avatu foi ni mea e foai atu i ai matitiva, a le alofa foi ua leai foi se aoga. Ae sa fesili le isi loomatua ia te au, o le a le aua ta te faia mea uma o lo ta alofa o faapea, ae vaai le tuliloaga i Iesu o Peteru, e te alofa mai ea ia te au? Faatoalua ana fesili, ona o le tautuliga lava se i maua le mea tau o le alofa moni, le alofa e leai se mafuaaga, le alofa e leai se sootaga, le alofa e le faailoga tagata, le alofa e le solomuli i mea e tiga ona o le Alii o Iesu. Le alofa e fesoasoani, e faamagalo, e faaleleia ai le va o le tagata ma le Atua. Le alofa e ave uma ai le viiga i le Atua, ae aua ne i viia le tagata. O le tele o tagata e fai mea ina ia iloa ai latou. Ae faalavelave o le Atua e silasila le Atua, aua e le pei le vaai a le silasila a le Atua o le vaai a le tagata, o le tagata e vaai i fafo i le tino, a o le Atua e silasila i totonu o le loto. E silafia lelei e le Atua mafuaaga tatou te faia ai so o se mea. I le tatou tutū i luma o le Atua, ia tatou iloa o le alofa lea faale-Atua tatou te tutū ai ma tatou momoli ai le upu a le Atua i tagata. O le alofa lea lea tatou te mafuta faatasi ai ma faatasia ai tatou, ua tatou savavali i le ola fou, ua faamalamalamaina i tatou, aua e fai mai le tala a le Tusi Paia, o le Atua, o le malamalama lava ia, e leai se pouliuli i le Atua. Afai tatou te savavali i le malamalama faapei ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi lea, o le tasi i le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. O le Atua, le autu o lo tatou ola, ou te faaautuina le tatou talanoaga i lenei taeao. Ia tumau ma e faamalosi, e faamaoni folafolaga a le Alii. O lo o tatou faatalitali i le toe afio mai o Iesu, a o le tele o folafolaga a Iesu i totonu o Lana Afioga, o le fafagu mo tatou olaga. E tele ma anoanoai e le mafai ona manatua uma e tatou i le taimi e tasi. Se i vagana foi ua toe tilotilo i le Tusi Paia ma e tago e faitau. Ae i ai upu a Iesu i lana Faataoto o le Mataio e 25, o la e i ai i ina taupou e toa-10, e popoto le toalima, e valea le toalima. Toe faasolo ifo lava se i oo i le faamatalaga faapea a Iesu i le tala faa-Faataoto, pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tuueseeseina ai lea e ia, e pei o le leoleo mamoe ona tuueseese o mamoe ma oti. O oti i lona itu tauagavale a o mamoe i lona itu taumatau. O tusiga lava na a le au tusitala o le Talalelei o faapea ai ia Iesu, ia outou nofo sauni aua tou te le iloa le aso ma le ituaso. Amuia lea auauna pe a sau lona alii, maua o ia o lo o faapea ona fai. Ou te fia talanoa atu i le mafutaga a Iesu ma lona ausoo. Se i faitau mai lava ia Fenika le ta Mataio lena e 16 fuaiupu 21. Po o lea i luga i i, a. Lea ua i luga i i. Ia lelei, faitau la le tusi lena na ou fai atu ai nei, faitau mai luga i i. Faitau faatasi la e tatou uma, ia. O le tusi lea, matua sao ai lava le tali a Peteru i le fesili foi lea a Iesu. Na amata faapea le tala a Iesu, o le a se tala a tagata ia te au, le atalii o le tagata, po o ai? Fai mai lea o le ausoo, se fai mai a isi o oe o Ioane, o oe o Elia, o oe lava o se isi o le au perofeta. Fai mai lea o Iesu, ia, a o outou, o le a se tou tala? O ai au? Pe manaia foi le fesili lea mo tatou uma, a le mea lea e tau momoli atu e le faamatalaga, ia e ola malamalama i lou alii lea e te auauna i ai. Fai mai lea o Peteru, o Peteru na talia le fesili. Fai mai, o oe o le Keriso, o le alo o le Atua soifua. Fai mai lea o le tala a Iesu, amuia oe Simona Paiona, aua e le o se tagata na faailoa atu iā oe, a o le agaga o lou Tama i le lagi. Lea la ua tatou oo ifo i le fuaiupu lea fai mai ua amata foi e Iesu ona faailoa atu le ausoo o le a tatou o i Ierusalema. E oe a, fai mai e tuu atu ai o ia i lima o le aufaitaulaga sili ma tusi upu, latou te faasaua ia te ia i mea tele, latou te fasioti ia te ia ae toe tu mai. O ia na taua le mea na toe tu mai. Ae la ua o ua malamalama le ausoo o le Keriso, o le alo o le Atua soifua. Ae ina fai atu le tala na Iesu ia Peteru, ae oso loa Peteru fai mai, le Alii, e le oo le mea na iā oe. O le mafaufau la ia Peteru la ua silafia e Iesu, la toe foi ia Peteru i le pelu. Tele taimi e faapena ai o tatou mafaufau. E sao a Satani ma tatou fia faaleaga i tagata, a o lo o molimau Paulo tatou te le tau ma tagata. O vaega na o le tatou tapenaga mo le afio mai o lo tatou, lo tatou Alii Faaola o Iesu. Tatou te tau ma le fili, ae ia ola le tagata mo le Alii. O le tagata e alofa i ai le Atua. E tatau foi la ona tatou alolofa i le Atua. Aua na ona oo atu i ina fai mai lea Peteru, Iesu, e le oo le mea lena iā oe. Na ua tau atu e fasioti, faatigaina, faatiga i mea tele. E fasiotia, ae toe tu i le aso tolu. Fai mai Peteru e le oo lena mea iā oe. E pei e foliga ua tautala Peteru i se mea ua lata mai le faatinoga i lona olaga. Ua lata mai lona tago e tetee atu le mea lea aua ne i oo iā Iesu. Ae sa faaliu la Iesu faapea atu iā Peteru, Satani, sau i ou tua, sau i ou tua. Ua fai oe ma mea o tausuai ai, auā o mea a tagata e te loto i ai, ae le o mea a le Atua. Oka se aoaoga mo tatou. Manatua, o la e sao lelei le saunoaga a Iesu. A le tele o failauga ma tagata o te faalogo i fai mai, ia, o le, e le, e i ai se tagata o lafoa upu nei fai mai, e le mafaufau o tala a Iesu. Ia, faataitai la na fai atu se tala faapena i se isi. Ae te iloa oe, e le o malamalama. O Satani, lea ua ulu iā Peteru, ua mafua ai ona sau le gutu o Peteru. E le loto Peteru ma iloa ai e Iesu, e le loto Peteru i mea a le Atua, e loto i mea a tagata. Fai mai pea ia Iesu, Peteru, sau i ou tua. Auā ua fai oe ma mea o tausuai ai. E te le loto i mea a le Atua, ae te loto i mea a tagata. O mea ia sa tautala ai Iesu ma le folafolaga a Iesu, e faatigaina, e fasioti ia, i mea e tele e faatigaina ai e fasioti, faasatauro ma fasioti, ae toe tu i le aso tolu. O le tatou faatalitali i le afio mai o Iesu, tatou te ola faalagolago i ana folafolaga. A tatou faatalitali le malamalama, lona uiga la le atoatoa le tatou tapenapenaga mo le afio mai o lo tatou Faaola o Iesu. Atonu foi o le mea lea na ala ai ona fai e Peteru, oi, e Paulo le tala lea i le Ekalesia i Korinito, o uso pele, ia outou tumau ma le le faagaeetia. O lea na maliu Iesu, ua faamaonia lona toe tu mai. O lea foi la ua faamaonia i o tatou olaga, e pei ona tu mai Iesu nai e ua oti, e faapena ona toe faatuina i tatou mai le oti. A tatou malamalama la, ona tatou ola fiafia lea, o a mea e oo mai ia te i tatou, tatou te fiafia. Aua foi ne i o tatou fefefe pe a oo mai le oti ia te i tatou, auā ua uma ona toe tu Iesu, o lona toe tu e faamautinoa ai o tatou tagata, e toe faatuina foi tatou. Aua fai le oti ma tau faafefe i tagata. O le mea lea e taumafai, ia uunai le olaga o le tagata, lou olaga auauna, e le faataetaealuga, e le faatagafai. A o Paulo lea ma lana tala sa fai ia Korinito, le au uso pele, ia alualu lo outou faamalosi i galuega a le Atua. Aua e le o se mea faaleaoga. O tonu o le tusi lea o lo o taua ai foi e Paulo, e pei e foliga e sili atu ia i le tele o aposetolo. E le o sona mimita, e le o sona faalialiavale, a o le tagata ua malamalama i le Atua ma tuuatoa lona ola, lona malosi, o a mea uma la ia ia, ua faaaoga mo le Atua. Ua na iloa lona taui. Ai te iloa e ala ona pei e faaletuu le ola a le isi tagata i le Atua, leaga e le o vaai se taui. Ae a fai mai nei la se tagata iā oe e te faia se mea e tele se tupe e ofa mai, e le mafai lava ona e tago e, na e le tago e fai. E te le faatamala foi i le faiga. Aua foi o le tupe la e te vaai atu i le taui. O tatou, ua faatuatua e tauia le tatou ola i luga, e tauia tatou galuega, ia tatou ola fiafia i le avanoa ua aumai e le Atua, e tapena ai lo tatou ola i le isi itulagi lea tatou te o atu i ai, o le tapena atu i nei lo tatou ola e faavavau. O au galuega uma e fai, e le maumau. E le o ni galuega e alu, e alu vale lou malosi, ae te faia mea uma pe afai e te faia i lou loto sao i le Atua, e te faia e te iloa. O lou faamoemoe lena, e ui ina e le vaai atu i ai, a o le ola e faavavau saunia i le lagi, mo oe le tagata galue o le Atua. Le auso pele. Aleluia, praise God. O lenei ou uso pele, ia outou tumau ma le le faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi. Faamalosi, alualu e laalaa i luma le faamalosi. E le muta, e le nofo i lalo, e le faavaivai, e le augata, e le paiē, ia alualu lo outou faamalosi i galuega a le Alii ma le le aunoa. Aso uma, aso uma, aso uma, taeao afiafi. Aleluia. Ma le lē aunoa, ina ua outou iloa e le o se mea faaleaoga. Taua lou iloa, o au mea e fai le Atua, e le o ni mea na ona fai. O au mea uma e fai i le Atua, e te faia, e te molimau i se isi tagata ia ola mo le Atua, o a lava mea e te faia i lou loto atoa e ave i le Atua o lau auaunaga, e tauia i le lagi, e le tauia i lalo nei. Mea na fai mai Iesu ia outou pei o le atalii o le tagata. E le i sau o ia ina ia auauna mai i tagata, na sau e auauna le tagata. Fai mai lea o Iesu i lona ausoo ma tatou, afai e i ai se isi o outou e fia muamua, mulimuli, afai e fia maualuga, se totolo i lalo, faamaualalo. Ia outou pei o le atalii o le tagata. Aisea le mea na fai e Iesu lea tala? Leaga foi o tagata ia e auauna ia Iesu o ona soo, ae na fai le latou finauga po o ai so latou e sili. Totonu o le galuega a le Atua, tatou te le tauvā ai i se sili faaletagata. Fai mai Iesu, o alii o nuu ese e aliitai i latou o e sili, e pule ia te i latou, ae le faapena outou tatou. Haleluia. Haleluia. Te iloa le ki o le olaga auauna i le Atua. Loto maualalo. Fai mai Paulo i lana tusi ia Filipi, ia taitasi outou ma manatu ma le loto maulalo lava e sili nisi uma ia te ia. A faapena se ekalesia, o se ekalesia fealofani, o se ekalesia e le ofi ai ni faafitauli, e le i ai ni faalavelave, ona ua taitasi tagata uma ma manatu ma le loto maualalo e sili le isi ia te ia. Ae a e faasili Iesu, e faasili foi oe e Iesu. O Iesu, o lo tatou Atua moni lea e toatasi. O le Agaga Paia o le Atua e afio i totonu ia te i tatou. E te moe ma oe, e te ala e taeao o lua talanoa ma le Agaga Paia, e te alu faigaluega, e te lua o ma le Agaga Paia, fea lava e te i ai, o i latou uma e taitai e le Agaga o le Atua, e faamaoni i o latou olaga i le Atua, auā o atalii i latou o le Atua. Fai foi la na ou faapea atu, faafetai ia te outou le fanau o le Atua. E le faasili e le Atua se isi. Tatou tapena, ua i ai taimi faigata e faigofie ai ona solomuli le isi tagata ma faavaivai. Ae tulai mai ai i i le tala lea ua fai ma tatou matua, ua fai ma autū i lenei aso. O lenei le auuso pele, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Atua. Aua le aunoa ina ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga le tou tautiga. Pe te faatimu mai i ma lau palau, e le o se mea faaleaoga. Pe te tago e salu le fale, e le o se mea faaleaoga. Pe afai o le Atua la i lou mafaufau, le Atua la i lou loto, e mafua ai ona e punou, e mafua ai ona gaioi, e mafua ai ona e savali, aleluia, praise God. O lo taitai oe le Agaga Paia, le fetalai mai ai Tusi Paia fai mai o i latou uma, taitaiina o le Agaga Paia, o fanau i latou o le Atua, fai mai Iakopo, o lea ua iloa le mea e tatau ona fai ae le faia. That's a sin. Agasala. Leaga foi o oe le tagata o le Atua, e le toe tau faatonua le tagata, e faatonu e le Agaga o le Atua. Aleluia. O tatou uma tagata e le iloa se mea, o tagata sa mulimuli ia Iesu, o le au soo e valea, ae faatu mai, ae fai faamasinoga na utu mai. Ae fai mai le tala a tagata, e leai lava se isi igoa na foai mai. E le o se igoa o se faataulaitu, e le o se igoa o se fofo Samoa, e le o se igoa o se fomai, e le o se fagu inu po o le a ituaiga mea, ae na o le suafa o le Alii o Iesu, foaina mai tasi le igoa e ola ai, aleluia! Na ua e ola ai. Leaga fai mai Iesu, na sau ina ia e maua le ola ma ia maua atili ai lava, e le gata ina e maua i le lalolagi nei e te ola ai, amata i lalo nei lou olaga faaolaina ma le olaga e faavavau i le lalolagi e te ola ai. Ua e oo i se olaga e manuia ai lou aiga, e manuia lau fanau, e manuia so o se mea e te tago e fai, e manuia ou mafaufauga, o lou loto e manuia, aleluia. O au mea e faatino. Aleluia. Aleluia. Praise God, praise God. Aleluia. Aua le faatagalofa. Aua le alofa na o le upu ma le gutu. Aisea? A leai se amio e aliali e le moni le alofa e faamatala e upu ma. Ae ou te talitonu, e le tusia lou lima, a o tatou uma ua i ai le Alii, ua e maua le olaga lea e aumai e le Atua. Tatou te ola uma ai. Mea na fai mai ai le aposetolo, a vaivai le isi ou uso, vaai oe le tagata o lo o i ai le agaga faamalosi. Alofa i ai, ae le o le vaivai faapea, tuu ai pea, tuu ai pea. Faiga la ia leaga omai na o meaai. Sa i ai mea na i ona po o le Alii Faaola, i le taimi o Iesu, na ia fafaga ai le moto o tagata e 5,000 tane, ae fafaga i nei areto e lima ma i'a e lua lau. Ona afio lea o Iesu i le isi ituvai ae fai mai ua, Ua atu tagata e sue, na ua latou maua Iesu fai mai le latou tala, le Alii e na e afio mai ea i nei anafea. E malie ia uiga o tagata ia Iesu. Fai mai Iesu, tou te le i o mai ona o ni, ona o ni vavega na tou vaai ai. A ua ala na tou o mai ona ua outou aai i areto. Fai mai Iesu i lana tala na fai i tagata, aua tou te galulue i meaai o le tino e pala. A o meaai e le pala lava. O le a le meaai e le pala? Na ia oe. Na e te nofo ma oe. E te iloa le mea lelei ia, sa ou faia foi. Ae fia talanoa i le Atua, toaga e tatalo. Ae manao e talanoa mai le Atua ia oe, faitau lau Tusi Paia ma e talia mea na e te faitaua. Amuia e faitau, faalogo, ma tausi upu o lenei valoaga, auā ua latalata ona po. Ua lata le taimi. Sauni oe ma lau fanau, sauni oe ma lou aiga. Tatou taufai sauni, auā e le toe faia se tatou faapotopotoga faapenei, pe afio mai le Alii o Iesu. Fai mai e afio mai le Alii o Iesu. O tatou uma o lo o ola, fai mai e faafuasei ona liua i tatou e pei o le emo o le mata ma aveina ae, ina ia tatou mafuta faatasi ma ia i le ola e faavavau. Te iloa oe so o se tuuga e tamoe ai. Te iloa foi e lagona e vaega lea e taaalo lakapi lautolu. Gaka i le taimi muamua i le afa muamua lou alu le atoa, a le taimi a ua faasolo atu ua kele a mai aki ia, ia minuti o le taaloga. Faalogo atu ua ele va. Tusa la e talanoa ae ou vae, se alu ia nofo ia i lalo, ua ele va. Faapena le tatou auaunaga, e i ai taimi te faapea ifo ai ua e le lava, e nofo. A o le taimi tonu faapena e tatagi ai le upu lea, o ou uso pele, o ou uso pele. Te iloa le Ekalesia a le Atua, o le tasi, o le tino e tasi. E faatusa i le tino o Keriso. E aoga tagata uma. Ia outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa. Ma le le faagaeetia ia alualu lo outou faamalosi i galuega a le Alii ma le le aunoa ina ua outou iloa. Te iloa oe le oti lea e faafefe a tatou, ua uma ona faatoilalo o Iesu. Fai mai le otia o fea o i ai lou tui, le tuugamau, fea lou manumalo, o le tui o le oti o le agasala, ua faamama Iesu o tatou olaga agasala, ua le avea ai le oti ia oe o se mea tiga. Ua matala le tuugamau sa moe ai le tagata e le i talia Iesu i lona olaga, e le mafai le tuugamau ona toe faamamulu mai fafo, a lea ua tatou mautinoa, ua toe tu Iesu, e toe tutū foi tatou, aua te popole. Pe a e oti ma ou oti ma ou alu ifo le palapala, ae le i afio mai Iesu, e mautinoa, fai mai Iesu, o e faatuatua ia te au, e ui lava na oti e ola. Lona uiga e ola lava e faavavau. Aleluia. Tatou toe mafaufau lava tatou i tatou galuega. Tatou galulue mo le Atua. O le a se galuega a le Atua na e te faia? O e faamaoni. O tuu atoa i ai lou atoatoa. O ave atoa i ai lou malosi. O e i ai ni ou lagona ia viia le Atua i lau mea e fai. Po o i ai sou lagona faamaualalo o oe o le tagata le aoga e auauna i le Atua. Aua ua faatau tatou e le Atua le tau, ua totogi e le Atua le tau o tatou amioleaga. O le talaaga i pagota, afai e loka le pagota i sana amioleaga, e le mafai ona totogia, e leai se tau totogi ai, e ave faatu i le mea e i ai pologa e faatau atu, fai ma pologa a isi tagata, totogi ai lona olaga amioleaga. Ae sau Iesu, totogi le tau o tatou sa tatou pologa i lalo o le agasala. E fia ni tupe na totogi ai? Na totogi lona ola. Na totogi lona ola atoa. E leitioa Iesu a fai mai, se a le aoga i le tagata, na te maua le lalolagi uma e maumau lona ola. Ua faatau e Iesu lou ola. Manaia le pese a se isi foi tagata auauna i le Atua, totogi le ola. Totogi le ola o Iesu na aumai. Aleluia! Tatou lolotu mai lava i le tele o tausaga i la aso o pepese i le Atua ae fai agasala a tatou sauniga. Ae faafetai i le Atua. Aleluia! Ua ia faatauina i tatou. E le o oe se member o se ekalesia. Afai ua faamagaloina oe e le Atua, o oe o le fanau o le Atua, o le atalii o le Atua, o le afafine o le Atua. Aleluia. E te nofo ai i lou fale ma e faapea ifo, o le aiga o le Atua. Fai mai a le tagata lea o Iosua, Isaraelu filifili, po o ai tou te auauna i ai. Po o Atua o le la ituvai, po o Atua o le nuu nei e tatou nofo ai. A o au ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova le Atua. Fai mai ia tala a le vaega lena, ia mamao, ia mamao, ia mamao ia te i matou. Aleluia. Ona matou tuulafoai Ieova. Te iloa oe na na lau ai foi ia nai maa e faaputuputu e fai ma molimau o le tautinoga a le vaega lea. Mai ia o outou lava e molimau maa ia i le tou tautinoga. O se lui mo tatou uma. Faataitai i lou olaga tuu i le Atua, faamasani ma le Atua, e te filemu ai. E sau le faigata, sau le malaia, e fiu tagata e saili ai leai se tali. Na o Iesu lava le tali. Na o ia lava le tali o mea uma. Faamasani ma ia, e filemu ai lou olaga, o a mea e tutupu, faagalo uma ni mea sese sa i ai o tatou olaga. Aua foi nei o tatou toe faapea ane, toeitiiti lava ou mao le alii lea. Toeitiiti lava. Sauni tatou mo le afio mai o Iesu. Amuia e loto mamā, faamamā i tatou, mamā fafo, ina ua sau mai totonu i mea mamā la i totonu. Fai mai Iesu e aumai e le tagata mea leaga i mea leaga o lo o i totonu. A tele lava mea leaga e sau i le gutu o le tagata, mafua mai le tele o mea la e tuu i totonu. E sau foi mea lelei mai mea lelei a la e teu e le tagata i totonu o lona loto. O Iesu o lo tatou oa lena. O lo o i ai lo tatou ola. Aleluia. Aleluia. E te le o galue i se tagata. E se le manaia o le tagata nei o Paulo ua e faitau tusi o Kalatia fai mai Paulo. Ina ua ma filifili ma le Atua, ma te le i filifili faatasi ma se tagata. E le i uunaia e se tagata. Ae na filifili ia ia o le a tuu lona ola i le Atua. Fai mai ou te le i muai alu ae foi i Yerusalema i le mea la i ai le au aposetolo. Na ua lagona e ia ofo lona ola auauna i le Atua, e le i faatagafaia e pei o se faafiafia i tagata, ae na ia faia ia fiafia mai le Atua. Te aua tasi ngā mea a lelei ona tatou auauna i le Atua, fai mea lelei i le loto lelei, ina ia fiafia mai le Atua ia te i tatou. Aleluia. Praise God. E faamaoni le Atua. Po o a manatu o le tagata e uiga i le Atua, po o le a le masalosalo o le tagata e fai ai ana mea i le Atua, e afio mai alo o tatou Alii Faaola o Iesu. Ae fai mai Peteru e le faatuai mai o ia e pei o lana na folafola mai i le faatuai, ae ala ona faatuai mai o ia, ia oo tagata uma i le salamo. Faafetai i tatou aiga uma, te iloa o le aiga e tasi o le Atua. Ua tatou aiga i le Atua. E le toe tusitusilima ai faapea o ai lea, o ai lea, o ai lea. E le fai ai ni tatou faailoaga tagata i totonu o le aiga o le Atua. Leai, tatou ola faamaualalo. Te iloa taimi faaea ai tatou. Taimi tatou te o ai i luga. Faatoa faaeaina a tatou e le Atua i luga. Aua na faamaualalo Iesu, Fai mai o le mea lea na avatu ai e le Atua ia te ia le suafa e sili suafa uma, ina ia tootuli ia te ia tulivae uma, o e o i le lagi, o e o i le lalolagi, ma e o i lalo ifo o le lalolagi. Tootuli, ona sa mafai e Iesu ona faamaualalo, e le i manatu o ia o se mea faoa ina ia le tusa o ia ma le Atua. Ae na faamaualalo o ia te isi agelu, na afio mai i le tino tagata na faia o ia e pei o se pologa, ae na anaana ua oo ina maliu, o lona maliu lea i le satauro. Le ausoe le aiga o le Atua. Tautuana ma tatou, e sauaina i tatou ma upuleagaina e tagata, ona o le suafa lea o Iesu. E taua loa le suafa lea, ita le tagata faalelalolagi ia oe. Ae lototele, o la e tausi mai tatou e le Atua mai luga i lana upu. Fafaga i tatou i lana upu. Na leoleo i tatou i lana upu. O tatalo na Iesu, na fai i lona tamana ua maea lana galuega i le lalolagi, fai mai lou tama e, ua ou tuuina atu lou finagalo i ou tagata ua latou talia. Ua itagia i latou i le lalolagi leaga e le o ni o le lalolagi i latou. Tama, se i e tausia i latou, leoleo i latou i lau upu. O lau upu moni, o lau afioga o lau upu moni lea. Faapena tatou. Aleluia, aleluia. E tatou te lotogatasi, e fiafia faatasi. Fai mai e ia le tala a le Tusi Paia, mai fiafia faatasi, olioli faatasi ma e olioli. A faanoanoa foi se isi, aua ko e isi. Faanoanoa, faanoanoa faatasi. E lagona. Leaga o le alofa o le Atua. Ua ia alofa mai ai ia te i tatou. E ao ona tatou alofa ai so o se tagata. Ma atiae ai le tino o Iesu i le lalolagi o tatou i ai nei. Ma le mautinoa, o lo tatou auala na i le lagi. Fai mai Iesu, au nei o le ala, upu moni ma le ola, e le alu atu a se isi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Ou mafaufau, o le a le mea le a ui atu ia Iesu, fai mai e le alu atu se isi i le Tama pe a le ui mai, leaga o Iesu lava le Tama. Na fesili ai Filipo, faailoa mai ia te i matou le Tama, ona gata lea o matou manao, fai mai Iesu, ua leva ona tatou i ai faatasi ma outou tou te le iloa, o se ua vaai ia te au, ua vaai o ia le Tama. Mea na e tatau ona i ai tatou, tinā, tamā, tama, teine, amio i amio a Iesu, a vaai se isi iā oe, ua vaai i le Atua. Haleluia. Aua ne i faasaoa mai e Satani manatu foi lea faapea, ia leaga o au a ia le tagata, o au a ia le tagata. Leai, ua uma ona faamama e le Alii o Iesu. Mea lea na toe tu mai ai Iesu ma faatuina mai e lona Tama, na maliu o ia mo a tatou agasala, ae leai sana agasala. Fai mai e leai sana agasala, ae na fai ma tagata agasala, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua. Aleluia. Faamanuia le Atua lou loto. Tala ia tala lelei, le tala ia Iesu. O lena maliu matanu.